Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg. Ntawm no kuv yuav los hais ib txoj dab neeg na, yog hais tias peb ua neej nyob, yog nej muaj lub neej zoo zoo lawm ces tsis ua cas, yog nej muaj lub neej uas tu tu siab thiab, ces thov nej nrog kuv mloog kuv txoj dab neeg thiab nawb. Thaum ub ces muaj ib nkawm niam txiv yug tau rau leej ntxhais rau leej tub. Ces cov ntxhais mus ua neej ces cov ntxhais txom txom nyem, cov tub ces txawj ua neej, cov tub tsim txiaj na. Ces cov tub ua neej muaj ua neej xws luag, ces niam thiab txiv kuj hlub cov tub thiab cov ntxhais sib luag sib xws. Ces niam thiab txiv muaj ib pluag noj los niam thiab txiv hu cov ntxhais tuaj mam li ua ib pluag los noj. Tiam sis cov tub, ces niam thiab txiv hais tias cov niag ntxhais pluag kom tsis txhob hu tuaj, tuaj los tsis muaj ib yam dab tsi tuaj pab, tsuas yog coj me tub me nyuam tuaj noj xwb. Niam thiab txiv hais tias wb yug tau nej tub thiab ntxhais los wb hlub ib yam, tsis muaj tias wb hlub tub tseg ntxhais, hlub ntxhais tseg tub. Niam thiab txiv kuj hlub ib yam li ntawd, ces niam thiab txiv pheej hu cov ntxhais li ntawd. Ces cov tub kuj tsis cem niam thiab txiv. Ces txoj hmoo tsis muaj ces tom qab tsis ntev ces leej txiv yuav tuag. Ces leej txiv kuj hu tag cov ntxhais thiab cov tub los qhuab ntuas. Leej txiv kuj hais tias, nej cov neeg muag es tej zaum kuv tus mob yuav tsis tso kuv tseg, kuv yuav tso nej cov me nyuam tseg es nej nyob es nej sib sib hlub nawb mog. Txawm yog tias muam muaj los muam tsis txhob xav tias muam muaj lawm es muam tsis hlub nus. Nus txhob xav hais tias nus muaj lawm es nus yuav tsis hlub muam nawb mog. Ua neej tsis pom txoj hmoov, xyov muam yuav ntsaub nus los nus yuav ntsaub muam nawb. Thaum leej txiv ntuas li ntawd, ces tus nus ntxawg ces nws kuj khaws leej txiv cov lus ntawd. Ces leej txiv tag sim neej lawm, tshuav leej niam nyob xwb, ces leej niam kuj tsis pom qab hu tej ntxhais lawm. Tiam sis leej niam kuj hais tias, koj txiv tuag lawm ces tshuav kuv ua niam nyob los, kuv ua niam ces kuv los laus lawm, kuv mus khwv tsis tau lawm ces kuv muaj ib pluag noj los kuv tsis pom qab hu nej cov ntxhais lawm nawb mog. Lwm hnub tsis muaj kuv lawm ces nej ua ib siab hlo es txhob tuaj lawm. Thaum leej niam hais ib yam li no ces leej niam kuj tag sim neej, cov muam ces kuj txom txom nyem, tab sis tus nus ntxawg ces nws kuj khaws leej txiv cov lus coj mus cia. Tus nus ntxawg ua lub neej ces kuj tsim txiaj thiab nws kuj muaj koob muaj meej, muaj meej mom, ces nws muaj noj pluas hlob pluas hau, yau los nws kuj hu cov tag nrho tej nkauj muam tuaj nrog nws noj. Tiam sis cov nus hlob ces tsis taug cov muam thiab tsis hlub cov muam li. Tab sis cov nus hlob ces ua, tom qab no ces cov nus hlob ces puas tsuaj ua tau huab tas, tus quav yeeb los muaj, tus quav cawv los muaj, tus mus raug txim lawm los muaj, tus tuag lawm los muaj. Ces ua rau lawv lub neej kuj txom nyem thiab puas tsuaj tag. Ho tus nus ntxawg ces khaws leej txiv cov lus, ces nws kuj tsis pom hais tias nws cov muam yog ib co muam pluag, ces nws kuj hlub cov nkauj muam ces nws kuj tseem ua lub neej muaj meej mom thiab tsim txiaj li qub. Ces zoo siab thaum kuv hnov txoj dab neeg no, kuv kuj muaj kev tu siab ib yam li ntawd thiab. Kuv los yog ib tug nkauj muam txom nyem thiab ces kuv kuj tu siab kawg li rau kuv lub neej thiab. Ces thaum kuv hnov txoj dab neeg no kuv kuj tu siab kawg li thiab los kua muag kawg li. Ces yog leej twg yog ua nkauj muam nrog nus sib sib hlub los thov kom nej sib hlub txuas ntxiv mus. Ho yog cov uas ho tsis txawj sib hlub thiab no los ho nrog kuv mloog kuv zaj dab neeg no thiab. Thaum ub ces muaj ib nkawm niam txiv yug tau rau leej ntxhais rau leej tub. Ces cov ntxhais mus ua neej ces cov ntxhais txom txom nyem, cov tub ces txawj ua neej, cov tub tsim txiaj na. Ces cov tub ua neej muaj ua neej xws luag, ces niam thiab txiv kuj hlub cov tub thiab cov ntxhais sib luag sib xws. Ces niam thiab txiv muaj ib pluag noj los niam thiab txiv hu cov ntxhais tuaj mam li ua ib pluag los noj. Tiam sis cov tub, ces niam thiab txiv hais tias cov niag ntxhais pluag kom tsis txhob hu tuaj, tuaj los tsis muaj ib yam dab tsi tuaj pab, tsuas coj me tub me nyuam tuaj noj xwb. Niam thiab txiv hais tias wb yug tau nej, tub thiab ntxhais los wb hlub ib yam, tsis muaj tias wb hlub tub tseg ntxhais, hlub ntxhais tseg tub. Niam thiab txiv kuj hlub ib yam li ntawd, ces niam thiab txiv pheej hu cov ntxhais li ntawd. Ces cov tub kuj cem cem niam thiab txiv. Ces txoj hmoo tsis muaj ces tom qab tsis ntev ces leej txiv yuav tuag. Ces leej txiv kuj hu tag cov ntxhais thiab cov tub los qhuab ntuas. Leej txiv kuj hais tias, nej cov neeg muag es tej zaum kuv tus mob yuav tsis tso kuv tseg, kuv yuav tso nej cov me nyuam tseg es nej nyob es nej sib sib hlub nawb mog. Txawm yog tias muam muaj los muam tsis txhob xav tias muam muaj lawm es muam tsis hlub nus. Nus txhob xav hais tias nus muaj lawm es nus yuav tsis hlub muam nawb mog. Ua neej tsis pom txoj hmoov, xyov muam yuav ntsaub nus los nus yuav ntsaub muam nawb. Thaum leej txiv ntuas li ntawd, ces tus nus ntxawg ces nws kuj khaws leej txiv cov lus ntawd. Ces leej txiv tag sim neej lawm, tus leej niam nyob xwb ces leej niam kuj tsis pom qab hu tej ntxhais lawm. Tiam sis leej niam kuj hais tias, koj txiv tuag lawm ces tshuav kuv ua niam nyob los, kuv ua niam ces kuv los laus lawm, kuv mus khwv tsis tau lawm ces kuv muaj ib pluag noj los kuv tsis pom qab hu nej cov ntxhais lawm nawb mog. Lwm hnub tsis muaj kuv lawm ces nej ua ib siab hlo es txhob tuaj lawm. Thaum leej niam hais ib yam li no ces leej niam kuj tag sim neej, cov muam ces kuj txom txom nyem, tab sis tus nus ntxawg ces nws kuj khaws leej txiv cov lus coj mus cia. Tus nus ntxawg ua lub neej ces kuj tsim txiaj thiab nws kuj muaj koob muaj meej, muaj meej mom, ces nws muaj noj pluas hlob pluas hau, yau los nws kuj hu cov tag nrho tej nkauj muam tuaj nrog nws noj. Tiam sis cov nus hlob ces tsis taug cov muam thiab tsis hlub cov muam li. Tab sis cov nus hlob ces ua, tom qab no ces cov nus hlob ces puas tsuaj ua tau ua tas, tus quav yeeb los muaj, tus quav cawv los muaj, tus mus raug txim lawm los muaj, tus tuag lawm los muaj. Ces ua rau lawv lub neej kuj txom nyem thiab puas tsuaj tag. Ho tus nus ntxawg ces khaws leej txiv cov lus, ces nws kuj tsis pom hais tias nws cov muam yog ib co muam pluag, ces nws kuj hlub cov nkauj muam ces nws kuj tseem ua lub neej muaj meej mom thiab tsim txiaj li qub. Ces zoo siab thaum kuv hnov txoj dab neeg no, kuv kuj muaj kev tu siab ib yam li ntawd thiab. Kuv los yog ib tug nkauj muam txom txom nyem thiab ces kuv kuj tu siab kawg li rau kuv lub neej thiab. Ces thaum kuv hnov txoj dab neeg no kuv kuj tu siab kawg li thiab los kua muag kawg li. Ces yog leej twg yog ua nkauj muam nrog nus sib sib hlub los thov kom nej sib hlub txuas ntxiv mus. Ho yog cov uas ho tsis txawj sib hlub thiab no los ho nrog kuv mloog kuv txoj dab neeg no thiab. Kuv txoj dab neeg no los xaus li no xwb, sawv daws nyob zoo os.